Kolosse mite henga Paul lekhathot bung 4, chang 1. Pute ho, nanghon jong vana Pakai khat nanei u chu heuvin lang, nasohteu dihkeicha le hoikeichan bolun. Chang 2. Nangho taona a pangdet jom jingun, thangvahna toh thon kiging jingin umun. Chang 3. Ajeh a, keima kakihen Christa thugil chu seiphong dinga kasei ding dol tah a. Chang 4. Kasei a kaphonjal theina dinga Pathen in thuseina dinga eihonpeh na dingin keiho dingin neitaokop jingun. Chang 5. Chule phat kijen pet chu kichoh un. Polama um miho lama chun chingtheijin chonun. Chang 6. Chule iti donbut ding ahi chu nahet theina dingun, nakihounau chu lungset thu beh jing hen, chi-al toh bang jing hen. Achaina temna phabep. Chang 7. Pakaiya sopi deitah, chule lhacha ginchat umtah, chule soh kahipi Tychicus hin kaumchan jouse nangho hetsah nauvin nate. Chang 8. Kaumchan thu nahetna dinguva, chule ama hin nalung u amonsah theina dinga, hichena dinga chu ama hi nahenguva kahinsol ahi. Chang 9. Chule ama toh kilhonin amin Onesimus, mi tahsan tah le sopi deitah hi nangho henglama kahinsol thauve. Ama hi nangho lah a khat ahi. Amani hin hikom thu umchan ijakai hetsah lhon nauvin nate. Chang 10. Kasohchanpi Aristarchus in salam napeuve, chule Barnabas tupa Mark jongin salam napeuve. Ama chungchang thua thupeh namu tauve. Ama hi nahenguva ahung tengle nalemun. 11. Chule Justus atiu Jesu hitiho chun salam napeuve. Amaho hi cheptan ho lah a kona ahiuve. Pathen gam chalna dinga hitiho bou hi kakithopi ahiuve. Kalungmonna amaho hi ahiuve. 12. Christa Jesu soh nangho koma kon Epaphras, ama chun nangho salam napeuve. Nangho Pathen lunglam jousea bukim le tahsan kichenna napandet theina dinguva, ama nangho dinga taona a ponpan tah ahi. 13. Ajeh chu nangho ding le Laodicea chule Hierapolis a umho dinga ama hi gunchu lheh jeng ahi. Ama thudol kahettohsahna hichu ahi. 14. Luke louthem deitah le Demas in jong salam napeuve. 15. Laodicea a um sopiteho, Nympha le a inuva kikhom houbung chu salam peuvin. 16. Chule nangho koma hiche lekha nasim jou tengule Laodicea a um houbunga jong akisim theina dingin hangaitouvin. Chule Laodicea a kona lekha namu dingu jong chu nanghon jong simun. 17. Chule Archippus jah a hiche hi seijun, nangman Pakai vanga lhacha panmun namat chu nabulhit molsona dingin chingtheijin. 18. Kasalam bohna hiche lekha hi kei Paul in keima khut tah a kasut ahi. Nanghon kabulput hi geldoh jingun. Lungsetna in umpiuvin. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.